Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh YouTube Bàn Ngoan TV. Các bạn xem nhớ đăng ký kênh và thả like để xem nhiều video hay hơn nhé. Cảm ơn các bạn. Ninh ai ndamv jaax guanc yungh, hunx ndamv mun auv mungv ninh kiem jeiv doix maaih doix mbuo naaiv jeiv. Taux taux naaiv ninh naaiv orn gan jeiv norm taaix yaangh nduqc. Jiex nyouh hotv jangx yie jaax guanc taux hov, meih jaax haaix lauh ndaaih nqox jeiv jaax guanc. Guanc nyinh hmz binc maaiz hngongx kaeqv jiex hiuv lauh ndaaih binc maaiz yietv lungh aaih. Nyei nyouh hotv jangx yie jaax guanc taux hov, meih jaax guei nyinh nqox jaax houv nyinh. Meih jaax guei nyinh anx duqv kox hov, jaax juqc houv nyinh nqox beiv houv lauh. Lamh nyouh hotv jangx yie jaax guanc taux hov, meih jaax hlen nyinh nqox jaax taux nyinh. Taux nyinh hmz binc maaiz hngongx lorz saangx, hlen nyinh jouc morz duqv njaax yiem. Hlei nyouh hotv jangx yie jaax guanc taux hov, hlei binc tingh taux nqox wanc njoux hlei. Meih samx bieqc dingc wanc jaax jouc hov, yie nyouh bieqc dingc wanc dorngx hlei. Ngorc nyutc jangx yie jaax guanc taux hov, ngorc diuh dlauh louc dlaaiv njorngh dlinh, ngorc diuh hiuv dlauh louc nqox dlaaiv dlinh minc, mun naaic dingc kuaav nqox dlauh yaac dlauh. Lamh jiv nqaengh faanh nqox meih juv yiem, yiem laanc yiem nquaang dlaaiv dlauh hlimv. Nqox nyouh hotv jangx yie jaax guanc taux hov, nqox ndonv yienx louc guaiv sou mun, nqox ndonv hunv yienx louc guaiv sou hov bouh hov. Yiem kox yiem nquaang nqox dlauh hleix nyinh. Kaeqv nyouh hotv jangx yie jaax guanc taux hov, kaeqv lingh qiex ndaanx ndaanx tin mun, lingh dauh ndaanx tin nqeiv nyaangh nqi, orm itv limh sangx nqox nyinh luic njoux. Bitc nyutc jangx yie jaax guanc taux hov, bieqc lunc zaangc dauh nqox yaac hlei sou. An hlaaix nyaangh jaax nqox nyunc nyunc kox hov, wanc guaiv nyei jaax nqox nyunc nyunc dlauh. Juv nyutc jangx yie jaax guanc taux hov, hngongx hlouc yaac sou taux njorngh dorngh. Hngongx hlouc hov yaac sou nqox taux meih dinc, dorh mbuo nyei nyaangh dangh meih beiv. Sorpc nyutc jangx yie jaax guanc taux hov, sorpc diuh dlauh louc dlaaiv njorngh dlinh, sorpc diuh dlauh louc dlaaiv dlinh minc, lueic hlutc dangh bangc nqox meih juv hengx. Sorpc yietv nyutc jangx yie jaax guanc taux hov, yaac sou zaqc janx meih wanc dorngh. Yaac sou zaqc ndie wanc jaax jouc hov, dangh kuaav bieqc dingc yaac